naki gesare. Yande nyanchoka. Yeye naki. Yande. Nari wete iga nabuga ngusomera. Bakorire buye nabo kware ko batonyora. Amo kware ko chonyora tingiya. Chiro kware uchi. Chiro yaya bono. Ngagete saburi yo kuira nakayani. Yo kwenda sito. Ndemo. Yande chiro roro. Kwenda kochi ko bakwani gose ko genda naki. Narusire. Yani narusire no bogima. Ndete kunganya kurwo soro gaiga. Nyende sito. Nyende nchiko timokio moto. Yani moto obuno uri iga nkonyoe. Ngoyo iga. Okonyongira ni biga kinyanchoka. Kinyore kekino Gesare baba. Ati unganya ko rumosoro ko baya mangano kwaro ringane mangane binyorebi. Miaka ibere lakini uko bwanga ni miaka 20 namenyire. Ani obugete ngabantu isiko ge bamenyere to murembe. Ibira mbi bitu betamange. Bitu betamange lakini ayane aitereri. Ko ibore gatero koringa kwa nganga mose mori watenga kware konyari konyano nero konyari. Aye bono kunyakorira gaiga mantu bagosokeria mangana babisete. Nche bono nche personally. Nche bono o badi boisinda kwe nche nanche nyanchoka. Tiga na gusoka bere bwago ba. Abantu ngora barabangana mange. Tiga ngo tebi gesare. Osoro bere ke barabara. Gesare ni koroche ngo gotenga bere gaiga mang iskari no ogotamachingera umiri chincho. Na nche iga mangana nkorora asinyomeri yane. Musoka isiko iga nasika abantu babugete nganchoka kiroche. Kini ekerama kiri gitu betamange. Ayo maete. Ayo to maete. Ngise ko monto ndacha ko story oba isokorora ngai na batari. Yani kira rituko ndiringo saka mwana ngoragire ndagirenga buna mwachi. Teri ko goma mu. Nande bono mete abantu mbaroro konyora batakoruchiri tibia. Bono iga baganyete barana kige sara no biko musamba ugimo ko kendo inoro mogoko. Na labda maybe onaro rogo tebiri ngaya gesare soka. Aba ko te gesare soka na nande bagoncho ko chaka ko kosekere. Bera ga iga ngangane kwende yago ni nyuma yago. Tiga nenda. Aseta yara iya amonto bokore merani. Ana bora nyore maybe wakwa nonde iga. Obwatiro kunga inde mnati ngisare soka. Abo mari bwanye zibarorenga wasokiri baro bangeko kosekere. Bera nyumba ga iga. Remera ribogi mambo dira isiga bunoka gereta bante babo bisita mangana mange bagwetera. Nchoka na remerei. Kuruna chita na remerei. Kurudei wana remerei. Aki umotu oyo ichoire. Tiga ngendenka. Ndabero ronti muke. Kwa remerei kwa remerei. Si totari esiki. Numete nkingo tinetera se nyomeria. Asitumanyeti. Nande to konya sokia mangana ago nkwenda kwanya kukwana kwana. Tita sokia kinyanchoka abantu njiani. Ngo gotenga medio nye gokare gokwana. Ya. Ngorete rumara natebu oli. Kwarole bona. Oli asete. No anu abono goiterete. Kero muntu agocha gotenga usora kara segete mukane to ndusino murigete. Nurigete muntu agotenga. Tita ko baita berango batene kyonyore ngega bumbi yarenge ogocha namubure. Osora ogenda igoro ogenda hani ungatiri umuntu. Kwarole. Ose maybe akogenda igoro ko ba rocho kumungacha bintu binde to kora umbi. Okunya kuburi musate kendi yansi kago chibotaro kusutia machi kwa mubure. Gako bwata kawitira matsikora kombe kwa mubori. Yani omusatsi takorosa. Ibintu binde okubwata kwa miami kwamera. Oyo nyako gote binikige ko geratsoko gote. Nyanchoka naye merire. Nyanchoka nakirire. Nyanchoka namaindiriye gasiane. Nyanchoka namaindiriye mugondo. Nareme irosoro. Tigabona areta abakungu gegabe koro gaki. Yani tiene ndanda atimoka ntoshito kwanekera na atimokira. Areta usene ibuno mukungu yo irete. Nabo ko igwete igo. Gware ngo yuguna kyo mukungu yo agontebi. Bono na chuge kwana gotana kitene buno mukungu tene ni enka yago. Bono kogosoko bona amanya kubata go kenga bona mubwire. Sege turi gutigera musubati yachukubwa. Beranga nyumba akaiga utene ni enka yago. Bono mwebono ribaga bono achese bona atiriaga. Abe moringa. Kabango naun. Bantu nje bono manya mangana ngwetera. Nyandi jingo nyumba tenga rumwe yako konango gosenka. Umuntu akore merere. Muntu tayore muje gesare. Bakodiyo kuri ko bwenga nenjo nena kabwata chikasuruchia. Usorongo goitana. Nyako goita. Kwa no metenga abantu ngo bata bari bare kamatse bayijori goitere buri ko abantu bararanja.
Usomusacha kagosoka obwata tachi obusia engoko ng'a bono toruonye tachiga ng'a kokoyusi sinchi tobwati ng'oki yochi kochi tachiga ochi komanya ng'a kwaruire. Kera bamechi ebwate emechando yabo ao lakini bono aende oche kiao na egento ekio nabo mokogamba na osoro moigwane. Naende kogosoka igo bono kwaire kerecha enchera engiya ya ogosoa bono nakogosekerera ase enyomo yabo na igo nario ochake koirana bono ochaki kobarera seino ng'a akagenda agaseriwa. Nonya bono ochi konyora omosacha onde bakobona naki kiekore mokungu oywo aserete. Bakobwata bakobekerera ng'a naye. Nchio ekogera ndemererete. Kinchi kobara omanyete omosacha akobona kinki giagerete oywo agaseriwa. Akagenda agaseriwa. No maria abakungu nabo ochi babekeriwa igosa ng'a igo iga arenge egerecha ekebe akabwata agaseriwa. Esaya. Ati omwanya. Tiga tori kwabirecha ibaga riogotawana. Tene na imara. Gwachore togateba sobuya na sobu. Bona se kwarure. Kwa miaki yonsi pibintu kwaremereire boni yandi ochakorosa. Tigaende mereri. Una gwandebire tigaende mereri. Emechie gachite binte ebigundo. Ndugeke nyoma yane. Ande mukumunero kwagacha mwaye. Bona tigo soro gosa gwasoka. Nando enda sana nera gososoka igo bono ntogotara ense yonsi onyibeke gati. Abaro namae. Namae no goteba. Nabo bagocha kogoteira labda basacha bamba gwata emechanda yabo lakini batagete yani tu barore ko gochandegete enko. Babu nonyora omusacha bo ochikobateya tati bakobori bakumbi. Sinja mate bakobori dio mana dia soire nyumba. Onye ndi yago tagereta amangi aro cho report kyaro che gente kine kebe gente kiko tegisare gesara muchare ko gechi kwenko. Nkyao cho kotebe. Nkyao cho report. Ambuya nyanchoka. Tiana ikara nsore no amburire ndare akindi mokibono. Demereri kongi sara samwago kongi enka yago. Andi tia kwanja abantu ba mo kungu ka gocha gote usina kinaro che sara se yani gesora se ke tamate itumurigete. Nani toko bumongo nyakubura bura. Panto babwata sisimi bakira bakungu bako monto nyora ko wakire simi nga wachana na bwana yangu. Usaigo. Maybe ata no musani ogoko gotema ni nambe ngawe rinde onya ko chandike nkoro maybe akorigirire tiaro singa gesara manyata buya gesara tari goitu gesara banchani na no soro ataitu ko basara. Atagoita rimateriko atakogeri bosi. Nki. Ebibindi nebintu byo urakwane moko kamba. Metinga dia baita bigitime yayo sime biaro moibi. Ani gento gitime yayo tarusi na ribo ntrate. Akuigura nyanchoka. Ngai wate bakwali kwenda guchi. Ochi muina oyo boyonde. Naki akoroko. Mumuruero ora. Oyo mo pasta. Pasta oyo ora. Ona ari kwenda guchi nateba tiganda itaiga ngo kwana. Ande makoranya sayo ntuma. Manyena okwari goche onyore tingi yango na Yesare, kase ito na maguru. Yaya. Ngeterenchire yaga. Nyigu Nako Nandero rembure yenge torarire. Nyigu bunango kwatebisa. Muntu tayo takirite bantu mbama isini mete manini. Nkioroche ndaro rero soro mebio kwa no muntu gadi minyo kenga sena aro nyo soro nyare. Na ikoro na manyiki bare kokwana. Ayo mete kono ko gocho chako bori osoro kimaro kwa nyarabe. Osoro nerage chone kimukungu ya ndendete. Oikai mokeigo. Oikai mokeigo. Noena ngiche tinja joko ngachanga ngisara ningi wetengwa ngambe taseke onyera ko ngambe tosoko gechu kuna muki ankore boro mbori nkinki nyanchoka. Kwarole na boigo boni. Soa nyumba ore kirora akore tigana vera mwago. Nindinka ya. Sawa. Banto isuko ga igataringa amnyeto murembe bati tucho kugosara. Ikae nonde nabo kontagre mambiti gai boni ganda tumuko yani nasinyiro ne kingo kote nona karangori nare gwete mani losta kinyancho. Ya. Tigangende. Sawa sawa. Wancha kwa stress. Ona abere biyaye. Na abere biya. Toba te bangoko. Aya bono ngo swa nyumba ndare. Tukwana mambi. Sawa. Mora bomya. Aya. Yeto. Akwani bono. Eh. Aya.